Tingnai mikpui ’nsangne pie zai ’ngking ze bam leine ze Zeme mâ ’nsa ge kelum de lei. Namai ’ndi keu zie 8 tingkum 2023, kam mai tingchua kedeirei ’nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge chuna ’ngkime nai Kukime kakge kakbuakbe pe ze hereitewbe ge ze anui Nagame dua deitau mak lui sui ra hangge ’ngkime nai Kukime ze mâ ’nting ra hang United Naga Council, UNCme ne rangtuâ gai de lei ze kacheu lei. Zaine UNCme ne sa ze ’ngkime ne mei Kukime ne mei kacheube aige rau ’nchi gaime lei leusdu, ai herei ze bam kaname anui Nagame kelo ge helui chî makme ramme ne tat ze anui Nagame ramme ze mi hangsame dua tewkak keleu de lei, zaine kedung du kakedung de lei ze acheu de lei. Zaine mi hangsame dua herei ge, herei tew ra hangge tat ra hangge du ku, zai mi hangsame dua kecharangkâng pei ze herei ge penui pam tew ze kebuak ha ra hang, penui je herei tew ha gai ra hangge ku de lei ze du kacheu de lei. Chipau ziegene United Naga Council, UNCme ne ’ngkime nai Kukime peireige ’nting ra hang rang gai de lei ze kacheu de lei. Ai hezat kena kakge hereitewbe ge ze anui Nagame dua deitau mak lui sui ra hangge ze, zai anui haimena ne du chî gai ra hangge yi lei, zaine UNCme ne ’ngkime nai Kukime ze herei ge anui Nagame ze deitau mak lui sui ra hangge rang gaibe UNC, United Naga Council kang gene patbe tribe organisation kecham chambe bambe anui Nagame chuna Manipur ge Anal Naga Thangpi, Aimol Tribe Union, Mayon Tribe Union, Chiru Union, Chote Lim Aphom, zaine Inpui Naga Union, Kharam Union, Lamkhang Union, Liangmai Naga Council, zaine Mao Council, Maram Naga Union, Maring Uparop Assembly, Poumai Naga Union, Rongmei Naga Council, Mongsang Tribe Union, Tangkhul Naga Long, Tharo Tribe Union, Thangal Union, Khoibu Union benai Zeme Naga Council ai pelane tew ze UNC kang gene patbe organisation kecham chambe ’ngkaime ai hezatme je anui Nagame hezat kena kakge kakleube patbe ge UNCme ne deitau mak lui sui ra hangge rang gaibe, zaine warning pei gaibe hezat de lei. Zai Manipur ge hezat kena chuna Kukime nai ’ngkime kakge kakleube patbe ze pendua tezen zenai ’ndi keu zi 7 rimai tingchua Bishnupur District ge gimi kapbe gene mina hangchumme chai dai di de lei ze acheu de lei. Zai chige chai dime mina hangchumme ze policeme ne sa ze mina hangna Kukime lei, zaine mina hangka ’ngkime lei ze kacheu de lei. Zai chige chai dibe ruge ’mpeumi napoine pe tingkum kum 17 kau, class 12 kampat si da kau, Kwakta Ward number 9 ge bambe peu ze du chai di de lei ze acheu lei. Zai Indiaram gu CPI zaine CPIM lam gene MPs delegationme mina hang mengeu Manipur ge chuna hezat kena ’ngkime nai Kukime kakge kakleube patbe lam ge hezat kena ze ngau hedau ze nguampau gai ra hangge wang de lei ze kacheu de lei. Zai MPs delegation mina hang mengeume ne relief campbe bam kecham chambe ge tat ro ze hezat kena ze du ngau hedau ze nguampau gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge kelungme leine ne du kacheu de lei, chuna Manipur ge ’ngkime nai Kukime kakge kakbuakbe pat ze kakleube patbe za Jammu and Kashmir ge tingtie Pulwama ge attack tewbe terroristme ne ai Indian Armyme je kanggibe suna ngau sia lei ze kacheu de lei, ngau ra hangge ngau heba lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge chuna hezat kena kakge kakleube patbe gene mina hai haime chai da zaine mina 3000 peireime ne hezam de lei ze acheu, zaine mina 4000 peireime ne kakleube patbe gene penui ki ru ni ze penui ki ’ngga dime lamui lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge bambe US ge besuitewme US Ambassador Eric Garcetti ne sa ze, tettibe bamai ge, chuna Manipur ge kakbuakbe patbe ge nga ra hangge US mâ pie ku ze ready la lei ze kacheu de lei. Indiame ze du kaneu de lei, ai Manipur ge chuna kakbuakbe patbe ge USme lam gene nga ra hangge du. Zai Indiame ne USme ne ai Manipur ge kakbuakbe patbe ge nga ra hangge kaneube ze peu gai bei na US mâ nga ra hangge ready ze kuâ ze la lei ze kacheu de lei. Zai US Ambassador Eric Garcetti ne sa ze Manipur ge kakbuakbe patbe gene henapoine ramme chai, zai kechîngme ramme chai, zai ziemmename ramme lung hereu ze bam di na penui je pie ze ning tinggeu ze nga ra hangge ze Indiame tew ra hangge nang mak, Indiame chang ra hangge nangme lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge kakbuakbe patbe ge nga ra hangge za railangbe ge kakellumbe ne chang ra lei ze kacheu de lei. Chipau ziege anui haimena Manipur ge kakellumbe gene railangbe tew ze nga ra lei ze Eric Garcetti, US Ambassador, Indiaram ge US lam gene besuitew ze bambe peu ne sa lei. Zaine Assam Dhemaji District ge hera kakellumbe ki gene teiwangbe kakellumbe hetak Prasad ge heluichi makme ne ziemmename tew gai ze chaibe reheu kai bei ze ziemmename ramme tew gai lu ze mina hang riaksena ze kename penui hang i mak ze nra di de lei ze kacheu de lei. Zai chige kakeleube patbe ze Santipur Namgar Jonai Apna Mola kelo ge lei ze kacheu de lei. Zai chige kakellumbe hetak Prasad ge heluichi makme ne ziemmename tew gai ze chaibe poison reheu kai bei ze tew gai lu ze penui hang i makme bau ne sa ze penui bungpui tew, penui peira tew, nrui zaine penui pumra tew de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene penui je kateleume doctorme ne chipau kelo ge wang ze camp lokat hangge tew nsap kai lu ze chi kanram ramme ze chigene kateleu de lei ze sa lei. Zaine Assam ge Adivasi gu hênamkiangnabe bau kecham chamme ne tat tibe bamai ge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma suage mina chang kat ze haî kat riame ne penui gu hereime ro gimiramme tei lu wang ze surrender tew gai de lei ze acheu de lei. Zaine mai ai surrender tew wangme bau ze tat tibe tingkum kum 2022 hechitkeu ge New Delhi ge Indiaram Central Government menai state gu government dage dise ibe tew ra hangge barau raukeu gai lume bau lei ze kacheu lei. Zai chi runne mak ze aime bau ze tat tibe tingkum kum 2016 kum ge du Indiaram government sipaî menai keke ze ngau lu se du kamak rabe ceasefire Central Governmentme dagene lu lume bau lei ze du kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister ne Assam state ze dise ibe state chang ra hang, zaine kakeleube kakebakbe gabe state chang ra hanggene hênamkiangna sipaî ndaikie lameime ze mainstream ge surrender tew wang hai ra hangge du kû gai de lei ze du kacheu de lei. Zaine Odisha Balasore District ge tat tibe ge gari tiebe train kechum keke ze gi hedau lu ze accident tew ze ziemmena ge kieme chai dibe lam ge ze Indiaram ge kaningchingme CBIme ne pie ze keme ze investigation lu lu ze engineer zaine technician mina hangchumme ze nîm ne lei ze kacheu de lei. Zaine chige Central Bureau of Investigation, CBIme ne technician zaine engineer mina hangchumme nîmme bau zi ze Arun Kumar, MD Amir Khan, Papu Kumar lei ze kacheu de lei. Zai penui ze bang ra hangge hingde under section 304, 201 IPC lam gene nîm de lei ze kacheu de lei. Zai chi Odisha State, Balasore District Railway Station ge tat tibe ge gari tiebe kechum keke ze gi hedau lu ze accident tewbe gene ziemmename chai dibe mina pelane 293me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Zeme mâ nsa kibaume leine ze haimena ze chichang gaibe kedeirei nsa paube ge ze Google News mei zai kecham kecham ne pi lu ze research tew lu ze paube ziegene pau maube, pau suibe du bam dau dui de lei. Chipau ziegene railang ge nangnui haimena ne chize lun gai ra da. Zaine pakenabe ge kedeirei nsa ze a suisui ne paube mak lei kagene Google News pi lu ze paube ziegene pau mau ze bam leu zai ndu nangnui ne haimena kanggia ze recreation tew dai lu ze social media kecham chambe WhatsApp, Facebook ramme ge viral tew mak ra hangge kiam gai de lei. Zaine pakechumbe ge ai mâ nsa pau ra hangge chang lak tibe mai technical issue bam mei, server gene problem bam mei, zaine tingrui dibe ziegene pau dau lak mei, zaine chang lak ti mei kacheube ge ze comment kesia siabe spam tew mak ra hangge haimena ze kiam gai de lei. Aigene namai ndikeu zi 8 tingkum 2023 kam mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.